Mandai RD block bai khopjak Purbo Nuabari amchai, a amchaio kaisa deep tubewell tongmani. Kom hinphano a amchaio 200 nukhungni borok tongo hinwi saimanjakha. Thangnai talnwi taltham romwi tubewell ni twi manthokya wngwi lukurok jwngjalo klaijak. Jwngjalo klaimani pher wngkha, chwngpherangni taro wa klaima bai chwngpherangni tar chowi thangkha. Aboni yagulo deep ni tubewell ni operator Surojit Debbarma RK Nagar electric habanogo thangwi swimung bwlai riwi kok silchakha. Tar thepai riphainani bagwi taltham lai thangphano tar thepai riphaijakya. Deep tubewell ni machine kahamno tar simi chowi thango, phiya obo chwngpherang bedekni sak nangyani bagwino tabuk a amchaini lukurok jwngjalo klaijak. Pump operator Surojit Debbarma tini phungo chwngpherang habanogo phone khlaikha. Taltham lai thangwibo swnamnai borok phainai phainai hwnwino sai tongo, phiya ba phaya. Obono wngkha Nuabari amchaini chwngpherang bedekni tonghalok. Pump operator Surojit Debbarma thanai talni 22 salmario swijak kok silchamung bwlai ri phaikha RK Nagarni chwngpherang bedego. কতদিন ধরে এখানে জলগুলি পাইতেছে না? 3-4 মাস ধরে। 3-4 মাস ধরে। সমস্যা কি, সমস্যা কিসের সমস্যা চলছে এখানের? সমস্যা তো মানে কারেন্টের ব্যাপার, আর কারেন্ট নাই, ঠিক নাই, এলাকায় জল পায় না আর কি। এরকম। সাপ্লাইগুলি তো এখনো পর্যন্ত চলছে না 3 মাস ধরে। কেমন অসুবিধা চলছে? অসুবিধা তো সাংঘাতিক অসুবিধা, জল নাই, জল নাই হলে তো অসুবিধা সাংঘাতিক আমরা। এই আর কি। আপনার নাম? ফুলকুমারী দেববর্মা। এখনো পর্যন্ত এখানের ওই তারগুলিতে লটকে রাখছে। এদি এখানে লাইনগুলি আছে? হ্যাঁ, লাইনগুলো আছে, লটকানোর মধ্যে লাইনগুলো আছে। বাই চান্স যে কোনো পিলারের সঙ্গে যদি লাগে গেলে তো? এটা তো তারা কইছে যে আইবো, কইছে, তা আজকে তো আইছে না, কালকে আইছে না, এই আগামীকালকে কইছিল আইবো, আইছে না। হ্যালো, আমি তো কমপ্লেন লেখে আসছিলাম গত মাসে 22 তারিখে। এখন অবধি আমার পাম্পে সার্ভিস লাইনটা যে সুইচ রয়েছে, এটা তো ঠিক করতে আইছে না এখনো। পাম্পের সার্ভিস লাইন। আমি তো পূর্ব নবোদয় বটগাছের তলরটা। না, আমি তো 22 তারিখে লেখে দিয়ে আসছিলাম কমপ্লেন, এখন অবধি আইছে না। আর Jeta water supply chalok wngya tongmani na supply nosto na tamo? Supply nosto ya, current ni bagwi chwng ani supply choli yang tongkha. Tang khe bosong kaisa wa bosong tongo, obo khe wa kwlaiwi o je bini service line tar abo choi thangkha. Ar kwchai tongma thangkha abo wa tanjak bagwi electric department bo phaiyang tongkha. Already ang call khaijak wa malikno sama pore borok tankha. Tanai khe tabuk ang thanai mas ni 22 tarigo ang siri khe je complain khatao ani supply ni service line tar chojak. Thebo paijani tabukno thebo baya khe. Hwnkhe jeta elaka basi rok tabuk obijog tamo khai? Elaka basi rok to ang saimanjak mama tok phano tamni current thik wngya kho da hai ano swngo khe ang phai ang sakha elaka basi rokno ang current office o report rijak swi rijak likhito babe current office ni borok phai thebo baya khe. Hwnkhe tabuk khe current department ni jeta durbol ni bagwi wngda hai khe tabuk jora line rwjaya kho. Naina thangkhe tongma haino borok je phai tongo, ang call khaibrum borok phai tongo sabo thangano borok thangano sabo borok phaiya. Hwnkhe aboni pore ang teisa call khai hwnkhe chini staff on jaga ongkhorjak ta gari kwrwi phaimaya ko haimaya ko mang sa sao. Omo hai mamang tei ego. Bo block ni bising khopjago bo? Abo Mandai RD block ni bising khopjago, Purbo Nogodi Gram Panchayat. Bwswk family rok tongo oro? Purbo Nogodi Gram Panchayat family rok kwbangma tongo, hwnkhe ano je supply ni twi manai rok, hwnkhe wngmano 60, 100 rok wngmano, 60 poribar, 100 poribar, 100 poribar. Hwnkhe o je tar da jeta lo khe obo khai tamo iko line da tong? O je tar kaini kaitham chojak tongmani abo to line tongo. Hwnkhe abo to line tong, line phaijakna abo karon o transformer hai abo yang supply line o hama bwle abo, hwnkhe abo line tongo, line phaijakna abo. Tomono musurok nangwi thwikhai oboni dairok le sabo nanai? Oborokni dai musurok nangwi thwikhai to abo to electrician ni no wngkha wngnai, borokno dorbar, borokno dorbaro kwchanai, karon borokno ang jokhon tei swikhai hai je bong khata o, borok khlai phaiya, hwnkhe to je kono wngkha hwnkhe to borokni no dos wngnai, borokno manjaknai. Nini mung? Ani mung Surojit Debbarma. O kamini bumung? O kamini bumung khe obo khe to kaisa kami ya, obo khe Purbo Nogori Gram Panchayat ni under o kwlai. Panchayat khe? Panchayat Purbo Nogori.